Cov no na, txiv phuaj lam na. Coj los yus thaij lawm no. Ces pom tias kuv maj mam muab kua txob coj los ntso ib qho no. Kuv noj kuv mam tsis txhob hnyav na. Hnyav li kawg los koj tsis nyiam. Hnyav li kawg los pom lawv tias tsis qaib no. Yuav tsum hnyav no lawv thiaj nqhis os. Hais lus hnyav tsis hnyav xya ces. Muab rab diav no kaus kiag no los. Ub, tsis qhov ncaus. Tsis qhov ncaus. Qab tiag. Qab tsis hais ntxiag xwb ces yog. Txiv phuaj lam, txiv Fab Kis los yog. Txiv phuaj lam yog. Lawv ua txiv tswj neeb na. Tus twg xav tuaj noj txiv phuaj lam tuaj tim ua Hawaii, Maui tim no xwb ces. De kiag ntawm tej kev noj nkaus xwb, cov no peb de tej kev noj. Tej tsis noj, tej khoom no de ntug kev xwb, tsis xav yuav lawm. Yuav no xwb tau lawm.